Mawhna nei pen mihing hi hang, mawh hong ci pen Pasian hi. Tua ahih manin ei pen mawh neite i hi a, mawh hong ci Pasian ahih manin na mawhna pen nang tung bang loin mawh hong cipa lungtangah bang ahih manin na mawhna zong a mai ding pen nang tung pan a mai ding thupi loin ah mawh hong cipa lungtang pan a mai ding thupi hi. Pasian lungtangah mawhna a omna Jeremiah a lian 4 a neu 19. Aw, ka lungtang, ka lungtang, na ka sa mahmah hi. Ka lungtang kisai vanvan a, ka om hithiat thei kei hi. Bang hang hiam cih leh pengkul mutna aw, gal kisimna aw ka za hi. Jeremiah kamsangpa lungtang na hi lo a, Pasian lungtang nat kamsangpa in hong pulak hi. Ka lungtang na ka sa mahmah hi. Gal kisimna a cih takteh mihingte mawhna khialhnate a genna hi na, Pasian lungtang na hi cih pen nambat khat. Tua ahih manin tuni i thu kong hon nadingin ah mihing in mawhna bawl thei ciamteh. Ahi hang a mawhna kem thei lo. Mihing in mawhna kem thei leng lem ahi ve. Bang hang lem, i deih lohte pai thei. Ahi na le, mawhna nang na mawhna bawl pen nang kem pah lingleng ziau le cin na deih lohte pai thei. Kikhawm nuam i ngei, biakinn kong a na ngak uh, mi le ka nuam kei bang. Tua ahih ciangah mawhna en kem thei lo. Mawhna kem pen kua? Pasian. Tua ciang tel hang mah tawh guai. Mihing ngaihsutna, gitloh gamtatnate hangin koi lai na? Pasian lungtang na. Na tanu na tapa tunga na hehna pen, na tanu na tapa mawhna pen na lungtangah om a, ama tung pan a mai sang nang na paihkhiat teh a mai hi pan ahi ve. Tua thu i theih ding kisam hi. Khat. Nihna, Jesu sisan hong sawp hi cih pen Sunday school pana i kipat tahto hi a, zong man hi. Ahi na le, hong sawp maw, hong sawp lo? Sawp. I siangna um sesat khol khang. I nak lam mahmah ni khawng inn tun teh boxing pai thei ahi ve. I lam laitak nangawn zong i lungsim hoih lo zen hi va guai. Man i kizaih teh i lungsim suak le i kizaih dia. Tua hi ziau. Kihoihsak kheukhau se lo ding. Tu kheukhau, hong kheukhau a si na. Tua hi ciangah Jesu sisan hong sawp hi, 150 in man hi. Ahi a, i siang hiam? Tua hi ve kong dot nop. Tua ahih manin hazatna, huaihamna, kiphatsakna, kipilsakna cihte pen mihing sungah pen hiah a om ahi ve. Tentanna ka hi lo. I telna le guai. Hong zui mai vawle. I sin ciangah i siam. Sin lohsa i siam. I sin ciangah tenngia, Kawlcin tenngia, sin ciangah theih pen Mangpau, computer, music, keyboard, i sin ciangah kisiam bek ahi ve. Sin loh kingah lo. Hih keyboard khawng sin tawh hong pawt a sat thei hi lo ahi ve. I sin ciangah i siamte tuate. Sin lohsa i siam bang ahi ta. Hazatna, huaihamna. A puan bel hoih mai, amah kilawm kei, cih khawng. Ko lam khawng zong ko, USA lamte mah hong vikvik se kai ve ua. Pa Paute tapa, zan ni USA tung ta ei, ka cih uh ciangah. Nuam ung ei, a ci sangah. USA zong nidang zah hi khol kei, ei kiang zong nuam mahmah sisa. Tua virus khat om pong ahi ve. I telna. Pa Thangten zan ni mawtaw khat la ei, lei ei, a ci takte. A bat lak uh hi e, ci pong hi ve. Nang piaksak ding hi khol lo le lai ve. Tua hi ciangah, i sungah tua, hazatna, gah het lo napi in a ci om maw om lo. Tua hi ciangah, hong zui, mawhna, a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, ki-om a, kinei hi, a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl loten zong bangci, nei. A mawh laitaka kiman numeinu, tua tungah tangah hong kitel mahmah ve. Topa Jesu in bangci, mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un, ci lian leh nak den pha mahmah ding uh. A bawl ngei lo, kal khat a nih vei na tang, sawm a khat a mana piate, lunglo miksi kauphe a that lo, nang zu nang za nang khaini gengen lo, an nangawn a tangte, uai ve, mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un ci leh tua, deng pah lian ding uh. A yang Topa Jesu in bawl ci lo, ka nei kei hi a citen deng un, ci ahih ciangah, aw, i bawl loh hang, kinei ei, cih thei uh ahi ve. Tua ahih manin, mawhna a tam bawl ki-om a, a tam bawlte bel, mawhna tawta, a tawm bawlte, mawhna pil, mawhna nangawn a khet mi om ahi ve. Tua ahih ciangah, a bawl lo i cihte pen, a bawl lo zong om, a bawl zo lo zong om. Lihphiatte khawng a bawl zo lo, a hoih hi lo, a tan nai lo, dam le hong vik lel ding ahi ve. Hei! Tua khawng i tel mahmah ding kisam ahi ve. Tua ahih manin mihing Pasian mai-ah kicing maw kicing lo. Tua ahih manin ah mi that ken pen a muhdah le that khin hong ci ahi ve. Mi muhdah theihna khaici pen om maw om lo. Muhdah denden kei bek cin muhdah theihna pen a ci kinei ahi ve. Numei pasal mawhna bawl ken tua ciang haksa lo ahi ve. Zong i mel hoih khol lo ahih ciangah vaisah kei a ve ei pawl. Numei pasal mawhna bawl ken cih pen a thukham zui zo na hiam? A senpi lo hiam? Hei, mawk peuhmah. Mawhna i gente pen a guhdawk dong gen kul lai ve. Na ciuna a nei lo dan khawng ah om kheukha sa. Tua hi-in ah sawltak Paul in ah mihoih a om kei hi ci lo-in ah khat nangawn a om kei hi ci ahi ve. Tua hi ciangah tuni-in mawhna pen khatna mihing in bawl thei hi. Nihna a mawhna kem thei lo hi. Mawh hong ci kua? Pasian hi. Tua ahih manin mihingte gitloh gamtat khelhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi. Pasian lungtangah na mawhna bang hi. Mawh hong ci pen kua? Pasian hi. Mawh neite tung pan a mai ding thupi zaw maw? Mawh hong cipa lungtang pan tua thupi ahi ve. I vengte ak guksak leng ei tungah a ak hong bang. Ak neite nuam ding maw, heh ding? Ak guk muh koi ah bang? A neite lungtang ah bang. A ak koi ah? Ei tungah hong bang. Na mawhna a mai ding pen nang tung pan a mai ding thupi maw? Ak neite lungtang pan. Ak neipa a heh nawn lohte na mawhna a mai hi pan. Nang na huansak panin ah Jesu min tawh ka kimaisak ta hi na ciangah lawmte in dawm lo ding ve. Tua ahih manin sisan in zong na a septeh mihing lam sem loin mawh hong cipa lamah sem ngiat ahi ve. Tua ciang Jesu san in hong sawp hi i cih ciangah ei hong sil danah i tuatteh i sian veva luatna om lo mawk ahi ve. Siang maw siang lo? Nak sian loh lua. Hazatna nei maw nei lo? Vaihawmna nei maw nei lo? Kiphasak maw kiphasak lo? Muhdahna nei maw nei lo? Nei denden kei bek cin a ci om ahi ve. A gah hun om, a gah loh hun om. Deih hun hun a zat ziahziah ahi ve. A kisap hun hun a. Hong gah limci lo lo bel baih lo zel ahi ve. Tua ahih manin ah tua teng a maina thu a gen nuam hi zen hi ve. Pasian lungtang ci le, zui vo, dahsak, hehsak. Ei, Pasian lungtang dahsak hi ci. Tua a maina thu Hebru a lian 9 ci le, a neu 12. Siangtho pen munah a tawntungah a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama si va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. A sisan koi ah keng? Nang kiang hong keng lo, mawh hong cipa kiangah keng ahi ve. Hei, hei! Lai Siangtho pen khenpi nih a kikhen maw? Singlamteh ma le singlamteh khit pen thuciam lui le thuciam thak lompi nih a paipah ahi ve. Photphot in maw? Hih lai-ah singlamteh ma limlim, Eden pan singlamteh kikal limlim, Jesu ma limlim, mawhna khatna maisak cih bang om ngei lo. Nihna kisikkikna kizang thei lo. Hong zui, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat, a law, a law tua ahi ve. Singlamteh mah maw? Telna le, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat, a khiatna bang kithuk ciatciat cihna ahi ve. Gentehna zong kei ahi pah. Na mit hih lam hong kituptapsak khak leh nang zong va pai ding, tumtam kik ding. Mit veve hang hih lam a kitap leh hih lam, hih lam kingah lo. Hih a tam lam mah. Na ha tang khat hong kitupkhiatsak leh nang zong nang a keh pen mah, a dangte khoih kha lo ding. Tumkhia ding. Na tum ngak keh palala ding. Dawk ding. A khiatna bang ai ta? Kithuk ciatciat. Na zi hong kithahsak leh nang zong ama zi. Na bawng hong kithahsak leh nang zong ama bawng. Na inn hong kihahsak leh nang zong tawhphei pah liatliat ding, hal pah liatliat ding. Kithuk ciatciat. Tua pen singlamteh ma i a law ahi ve. Tua pen Mate lian 5 mualtung thuhilhna Topa Jesu in hong khangsak ahi ve. Maw, na galte uh ci le, na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi. Ken kong cih in ah na galte uh a gil a kial leh an pia un. Tua lai-ah laih lian Topa Jesu in ah a ngawng tan phei ding ci lo. A gil a kial leh bang ci ding? Kongkhak dingin en ne ding ci lo, pia ding. I galte an i pia na guai. Si mengmeng leh i ut laitak a. I nui hang hi pian le lai. I galte ci kei ve ko lam bang. Ne mengmeng o, na ni hong pai ding ahi. Na papa hong pai man ne suk mengmeng. Ko lam bangah, i a gawh gen seh ken aw, a kici ve. Tua galte hi lopi. I galte a deng bang ci ding thu i ngen na guai. Um lo khol keng. Covid sung ka lamet ngel hi ve. Sawt dam bilbel e. Hei! I nui hang tua hi pian maw kai ve. Na siu na. I pak langkhat hong kibet le bang ci ding? Suang tawm dingin deng ding ci lo ve. A langkhat dawh ding. I dawhna nak up kei lo. Comment no khat zong leng Topa sasat kei ve a cin. Tuate i zui zo latlatna guai genna vet om lo. Tua hi cianga singlamteh ma limlim mawhna maisak cih bang om lo hi cianga mawhna mai nading khat om in ah, tua mawhna mai nading pen siampipa in ah tuu khat go. Tua tuu pen a mit tawh lo ding, a bil khawng a ka cih khawng hi lo ding, a khe a kawi cih khawng hi lo ding. A siangtho sitset, a Lai Siangtho bang ci, a sit bang lo ci ahi ve. A khiatna bang, Korin nihna lian 5 a neu 20 ah mawhna a nei lo ci vale. Jesu, Topa Jesu pen numei suan kici. Ei pilpel teng pen pasal suan kici. Ei pen kiten cianga a piangte ih cianga pasal suan kici. I telna le. Topa Jesu pen kiten lupkhopna tawh a piang hi lo inah, Luka lian 1 neu 31, nang gai in tapa na nei ding hi thu tawh Mary gil sungah a piang Topa Jesu pen numei suan kici a cianga amah pen mawhna themcik khat zong a nei lo a siangtho sitset Pasian Tapa Jesu hi. Amen. Eite bel pasal suan ih cianga a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om, a bawl nai lo zong om. Aina le a dimpia om. Tua hinah tua siampipa in hih tuu go, hih tuu pen tom gen ni ei, Jesu etsakna. Hih siampipa zong Jesu etsakna. Tua ciang tel mata guai. Tua siampipa inah siangtho pen munah, i Lai Siangtho simna ci ven maw? Tua siangtho pen munah cih pen Jerusalem biakinnpi sungah siangtho pen munah gen ahi. Deipi 3 pha tua Jerusalem biakinnpi pen. Hiah mipi hih lai-ah siangtho pen mun lut dingte kisiansuahna siangtho mun. Hih tengah kidalna puan kikek nai loin kikhung lai-in tua nungteng pen siangtho pen mun kici in tom gen leng Pasian i omna a leihsa hi lian. Israel mite in pen Pasian pen koi a koih hiam cileh Jerusalem bek a Pasian koih. Tua hanga Babylon ah saltan uh cianga Babylon khuatugun a it uh suka it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Jerusalem lam nga thu ngen uh ahi ve. Tua pen koi ang kilang hiam cileh galkap bupan Naaman a phakna pan dam hi ven maw? Elisa kiang bang lapgip ding bang ngen hiam cileh Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci lai dang ahi ve. Tua leitang bang ding hi a, Syria gam ah zong leitang om lo maw? Om mah. Israel leitang hong puasak in Syria gam ka tun ciangin na Pasian ka bia nuam hi. A gen a deihna bang leitang dang pan i kam pana Topa kici thei lo hi zen ahi ve. Topa la gamdang a bangci sak theih ding i hiam? Topa la gamdang a bangci sak ding a ci ve. Late 137. Tom gen leng leitang dang pan Topa min kilo thei lo. Tua cianga Israel leitang pua dingin Syria leitang tungah sung dingin kahto dingin Topa ci ding hi zen ahi ve. Tua hangah Jeremiah 29, inn lam unla a sungah teng un, huan bawl unla na cinte uh ne un, mopi un, mokha un a cih pen a hang bang ahi ta. Amau Babylon a saltang ahi cianga Babylon a Pasian om lo. Pasian om lo ahi cianga bang ci? Kikhual lo. Amau sanna mopi ngam lo, mokha ngam lo, huan bawl ngam lo, inn lam ngam lo. Bang hang? Babylon a Pasian om lo hi lian. Tua cia Jeremiah in kamsangpan hi lo hi. Jeremiah 23 a neu 23, mun khempeuh ah Pasian om hi. Huan bawl un, inn lam un. I gen nopna pen Emmanuel a khenna eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Tua hong pai nai lo, tua om nai lo, tua ka gen. Emmanuel om nai lo. Tuate Pasian omna neu sek uh inah koi a? Habakuk a lian 2 a neu 20. Topa a biakinn siangtho sungah om hi. Mi khempeuh dai diden om ta hen. Topa Jesu hun dong hong kisial uh ahi ve. En ve, Topa ka Jerusalem biakinnpi hoih lua hi. Kuta buluhna a cih tua. A biakinn uh ah Pasian om hi. Jerusalem biakinn veve lakah koi a Pasian om hi lailai? Siangtho pen mun hih siangtho pen mun khan sungah Pasian om hi lian in. Tua lai-ah bang om? Thukham singkuang om. Tua pen Pasian omna hi pah lian ahih cianga mi nautangte a lut leh thaltuka si ding. Mi manautangte ei pawl lut thei lo. Kuate lut thei? Ei kiang bang hileh i pastorte, i siate, siampite bek lut thei. Siampite zong mihing mah hi mawk ahih cianga, aina le mawh thei maw, mawh thei lo? Mawh thei ahih cianga a ninpi a a va lut leh siampi khanah si lian ahi. Si ahih cianga tua a kaikhia ding pen ZYA te va pai un ci bang kingah lo. A lut peuh ban si dih mawk ahih cianga siampipa kaikhia ding kisam ding hi ta ahi ve. Tua cia hi a siampi khanah a lut peuhmah siampite mawhsut dinga mi khat mawh nasem dinga a lut nak leh a khe a khau khihsa lutsak uh ahi ve. A hang bang? Vai kitel lo. Thudang gen kul lo. Vai kitel lo. Hong na khat kha leh a na khat zenzen leh hi zel ahi ve. A pualam pana kaikhia. Tuhun khawng bang hileh bel hih khawng pana CCTV tawh et dih leh lai ve. Na ciuna a tua khawng om lo ahih cianga longoksak uh ahi ve. Ing sialsialsa. Phone puasak ding cih zong lem lo ahi ve. A sih cianga kei si ngei cih bang thei lo ahih cianga. Tua ahih manin hih siangtho pen mun pen bang etsakna hi ta? Van Jerusalem Pasian lungtang siangtho mun etsakna hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua teng khinpi khat thu pen a patna pan gen ciatciat kul ahi ve. Gen a gen ta vet pen maw? Tua ahih cianga hih lai-a mawhneinu mawhneipa a dinga siampipa in hih tuu go in tua siangtho pen mun sungah tua tuusi tawh va lut. Tua thukham singkuang tungah tuusi teng a va theh takte Pasian a lungdam. Singlamteh ma limlim Pasian hihna hong zuisin uh. Pasian hihna cu le a heh tawntung Pasian, mawhna a maisak lo Pasian, kisikkikna a sang lo Pasian. Singlamteh ma tua hi giap ahi Pasian hihna maw? Tua hangah Joshua a lian 24 a neu 19, note Topa Pasian in na mawhna uh ahi zongin na khialhna uh ahi zong hong maisak ngei lo ding hi ci ahi. A mawhte mawh hi pah sia. Tua hi ciang mawhna mainak a baih hi lo ahi ve. Tun e tu hun ciang ei bel halleluiah ci mai lo liangin kiphasak kik zaw hi ciang vaisah kei ahi ve. Tua hi ciangah hih lai-ah tua mawhna mai nading baih lo ahi ciangah tuu kigo in, tua tuu pen a siangtho sitset tuuno siampipa in go in a si koih a paipih siangtho pen mun sungah thukham singkuang tungah va theh in ah, tua tuusi hanga Pasian a lungdam, tua tuusi hanga mawhneinu mawhneipa mawhna Pasian in maisak in, tua pen bangtan mah hiam cih leh kum khat kitel mate. 2024 January kha a de ni 1 ni-in nang a dingin mawhmai nang tuu khat a kigawh leh 2025 January kha a de ni 1 ni ciang amah khan ahi ve. Na gamtat hoih mahmah ta leh mai kum kum thak a de ni 1 ni a khen leh kizang thei nawn lo. A hoih mahmah hang. Zatep lo ding, khaini mawm lo ding, siangtho lo ding, dailen bung nangawn a tui minsa zang ding. Na siangtho mahmah hang. January kha a de ni 1 ni a khen nak leh kizang thei maw, kizang thei nawn lo. Khat gawh kik kul. Bilbel leuleu ah June kha, kha guk kha bangin mawhna khat na bawl khak zenzen leh lah kum thak a de ni 1 ni ciang amah khan ahi ciangah khat gawh kik kul lo. Hi ci ciah sia hi ve. Tua ganhing si i nasepna, tuusi i nasepna le mihing siampi sepna in pen khauh taka kum khat lian bel amah khan hong pia giap ahi ve. Tua thu Hebru a lian 9 na gen ahi cianga tun hong zui ding ahi uh a, siangtho pen munah kei a dingin Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah va lut a, tuusi, kelsi, bawngno si, ganhing si keng loin ama sisan va keng a, kei a dingin a tawntung hotkhiatna, a tawntung mawhmaina hong ngahsak hi. Khut lamtawn a khut beh om ziahziah vo. Hong sepsakna sisan nasep vantung dong amah khan hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding. Halleluiah. Vantung dong ah la in sa ning ci ahi ve. Vantung dong amah khan pia ciangah na hoih nawn loh teh, mawhna na bawl khak teh mai nawn lo hileh tulsa ciang bek la in sa ning, vai kitel nai mel kei cih kul ahi ve. Tua hi ciangah tuni eite lasak ding pen tawntung amah khan hong pia hi. Hei! Tua na up leh gupna a ngah na hi hi. Halleluiah. Tua hi ciangah ama si va kenga eite adingin tawntung, tawntung ci sum le Kawl lai-ah thaura cihna a tawntung cih peuhmah pen singlamteh ma peuhmah tawntung om ngiat lo. Leivui a kibawl Adam tunga hu cia hu a muak pen tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi ci. Leitung nuntakna pen Kawl lai-ah ziu a tet ci. Tua na nak pen ahi ve. Tua i nak pen bei thei maw, bei thei lo? Bei thei. Tawntung cih peuhmah amah khan om lo. Late 133 a bel Aaron khamul zui-a sathau manpha a cihna, helmawl muan pana hong piang a cihna sungah bel tua lai munah nuntak tawntungna ci ei a, Kawl lai-ah a sianame ci, thaura a at lo. Singlamteh ma peuhmah tawntung koimah om ngiat lo. Singlamteh panin tawntung nang a ding hong pai ta hi. Hei! Halleluiah! I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tawntung a cih ciangin ci le i mawhsa, i mawh laitak, i mawh lai ding khempeuh zong mai khin ta hi. Jesu in sem khin ta hi ci i up ciangin tawntung kici hi. Na hoih laitak mai dingin, na hoih te, na hoih nawn loh te mai nawn lo. Pasian kul lo mihing in zong tua nei. Pasian kul lo mihing in zong nei thei. I hoih laitak kimaisak, i hoih nawn loh te kimaisak lo. Pasian kul lo mihing dan ahi. I telna a nungta Pasian pen mihing hi lo, Sente hi lo, Kalate hi lo, Zomi hi lo, vanlei le a bawl Pasian. Nang tawh kibang lo, nang a dansa kha lo ding. Tua ahih manin na khialh lai ding khempeuh zong amah khan hong pia hi. Lai Siangtho in ci hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tua leh i khialh lai ding khempeuh zong maingawn e, mawhna ka bawl hang phamawh kei, mai khin ngawn cih lungtang puak a nei a om khak leh gupna ngahte lungtang puak tua hi lo. Gupna thu a khuan a zi lak nadingah a neite, gupna ngahte lungtang puak taktak pen ka khialh sang maisak, ka khialh laitak zong hong maisak, ka sih dong ka khialh lai ding khempeuh zong hong maisak ci-in Topa tungah lungdamna le nuntakpihna tawh sang hi. Amen. Tuate gupna ngahte lungtang puak ahi hi. Ka mawhna mai khin ngawn, mawhna ka bawl hang phamawh kei, gupna ngahte lungtang puak tua hi ngiat lo. A ngah nai lote lungtang puak. Ka khialh lai ding khempeuh zong mai khin lungdam takah a sangte nuntakpih a, ahi hang khial thei nawn lo hi loin khial kha thei ahi ve. I telna le khial thei nawn lo ding pen hankhuk sung na tun ciang khial thei nawn lo ding. Misi khat phin ve, belbawl belbal pheiphai thei khang e. Zomite bel misi phin sang misi phat hat hang. A khan lai-in ah i pawlpi sungah zong a kizang thei mahmah hi a ci bang makin kikhawm ngei kikeu lo. A citak mahmah khat hi a ci bangin lungdam bawl cia sa a guden khat na hi a. Sumvai zong citak hi, leiba a et kik uh leh a bat lai hon khat om ci a. Misi phat a hatte Zomite i sih khit ciangah kiphat, i hin lai-ah kitawng. Misi man zaih lehang zong lady a cite ve. Misi man zaih a lady zong nak lady ve tua. Tua ahih manin ah mihing pen piangthakte pen khial thei nawn lo ding pen hoih a, ahi hang zi uh a tet sungah om lai na hih manin kha pumpi hi nai lo na hih manin ah khial kha thei. Tua pen Johan masa a lian 2 a neu 1 ah lai hong khak ahi ve. Mi khempeuh lai khak hi lo, tua a sang piangthakte lai kikhak ahi ve. Hong zi uh leh Johan masa a lian 2 a neu 1 pan, piangthaksate aw, sanggamte aw, khial kha nawn het kei un. Ahi zongin, i khial khak ding thei piu peng vai ciangah, ahi zongin cu a khial kha a om leh Pa kiangah a hong thumsak den a thuman Jesu i nei hi. Halleluiah. Amen. Tawntung tawh kisai tua teng ci ni ei. Tun sisan in ah mihing lamah sem maw, Pa lamah sem cih. Dena hih lai-ah mawhna pen mihingte mawh nei hi a, mawh hong ci kua? Pasian. Ka lungtang ci uh leh na ka sa hi. Mihingte gitlohna hangin, mawhna hangin Pasian lungtang dahsak hi. Mawh hong ci kua? Pasian. Tua ahih manin ah sisan in na a sep ciangin Pa lamah a sepna pen Hebru a lian 12 a neu 24 ah kician taka gen. Piancil a lian 4 ci uh, a neu 10. Na naupa sisan, Abel sisan kei kiangah hong kiko hi. Abel in biakpiakna pia, Kain biakpiakna pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang, a naupa haza in that. Na naupa kua koih na hiam? Ka naupa kempa hi keng, hong khem ken. Na naupa si koi pan? Leilak pan. Koi ah? Kei kiangah. Kei kua? Pasian. Ahi na le bangci hong kiko hi. Tom gen ni ei. Abel si koi ah kia? Lei ah. A si kikhawh to ceca lo, lei ah kelel. Telna le a leitung ngeina, tabaua ngeina tawh a thu in koi lam na sem? Pa lamah. A sepna bang Lai Siangtho a om? Piancil a lian 4 a neu 10 a om. Na naupa sisan ci uh le kei kiangah hong kiko hi. Tua ahih manin tua Abel si kiko pen Hebru 12:24 na man kik pen Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in phisian ahi ve. I telna le tua ahih manin Abel si sangin ci leuleu le thu hoih zaw a gen, sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si ci uh le mawhsakna si, Jesu si kilemna si. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah tuu si hi ta leh, en o, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, sisan tawh nasepna peuhmah in ah mawh nei mihingte lam sem loin mawh hong ci Pa lamah sem hi cih Lai Siangtho in teci hong lak lian hi. Amen. Tua ahih manin tun ah Pa lungtang va sawp ahih manin ah Hebru a lian 10:17, Hebru a lian 8:12 ah amaute mawhna le ci uh le khialhnate ka ciamteh nawn kei hi. Amen. Nang mawhna nei nawn lo hi lo, aman hong ciaptehsak nawn lo. Tua ahih ciangah Hebru 11 a neu 6 ah upna tawh ci uh le Pasian lungdam hi. Pasian lungdamna pen ci uh gospel kici hi. Gospel a khiatna pen lungdamna thu kici hi. Ciatciat bek. Halleluiah. Hei! Hei! Tua kong gengen pen nang lungdamna hi na, Thang Khan Thawn lungdamna hi na, Pasian lungdamna, Pasian bang hang lungdam? Jesu si in na mawhna khempeuh Pa lungtanga teng sawp khin ta cia, tun kong gengen bang mai ta, Pa nang tung heh nawn lo. Tua cia Lai Siangtho in bang ci, vak kawikawi unla lungdamna thu va hilh ta un hong ci ahih cianga, tun kong hilh bang ahi a, Pa nang tung heh nawn lo ahi aw, hong ci a. Topa hong sawl a tangko gospel man mahmah kai ve. Tente ka ciah zong kei a khin hi ta. Hilh un, hilh ta kai ve. Topa, Pa nang tung heh nawn lo ahi ve. Amen. Na siangsetsatna le na haksian kei cia. Dente zong na gil lo mel uh thei kha. A genpa zong kongkhak ah hiah khong sui la cin ken hong thuk lel dih ve. Ve ba zen. Mi gil a khol lo kai ve. Ka mel hoih hangah gil lo mawk kai ve. Dih dih lai zang. Gospel hi zahta ka pai, ka paina khempeuh ah Sia Thawn hoih a ci zang ei lo kai ve. Tahan a fulla nupite bangin ah Sia Thawn bel a mel hoih lo taktak ci tangtang kei vai. I zak lo bekin gen le phasa. Ei kim lua phek tungah lum didi ai. I zak ma kikum tangtang kei. Ken a pam pana no teng maw. Thung gengen phot ning ei ci. A tua mah suanpi a nei kai cia. Thu ka gengen le kal khat khul sei bawl. Ka ciah ding cianga tua lai pen tua i pongmoh ka khawng mawtaw sitai khawng om nai lo. Manlong khawng a huai banga kiluai ngeingai hi na. Aktui i nek kei zong mawtaw a kituang zo ding hi lo. Tedim dong a kiluai tawi. Mawtaw tung ka kahtoh leh nupite kap nangnang vial uh a lung uh leng vial ai. Kei zong, hih ci nute kong cih mah hi. Awi ta bek in. Melvai tawh kisai tua cih phot ding in ah. Gumna thu hi khol kei in tua. Amah lungdamna thu hi ven, lungdamna mah tawh gen kul ai ve. A na hai lo ten bel Sia Thawn a pen hatah tam lua ci maw. Kei a ciam nui hi lo, no a nuih za bek. Lungdamna thu pen ci maw, lungdamna tawh gen ding. Hehsan gen leng bang ci ding. Jesu nong it ai maw, na mawhna maitai hi. A kua piangthak ding, lau dih uh ve. Lela cin. Tua hi cianga lungdamna thu ci uh le gospel. Ei lungdamna maw, Pasian lungdamna. Pa nang tung heh nawn lo. Ei lungdamna bel ni khat zong khan lopi sumkhek tawh kibang ai ve. Zingsanga lungdam, sunte tawm vei kitawng, an nek ma khat vei ciki. Lupma deuh. Tua hi ciang ei a bel i lungdamna bel ni khat nangawn zong a khan zo lote. Tua kong gen lungdamna pen nang lungdamna hi lo, Pasian lungdamna. Pasian bang hang lungdam, Jesu si hanga Pa lungdam ahih cianga tun nang pen mawh nei nawn lo banga hong sang ai ve. Amen. Ka hilhcian nang zui vo. Mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Midik ka hi kei a, midik bangin. Midik bang a cite a dik ngaina hi lo, a dik bang a hong sang ai. Halleluiah. Hong zui vo. Mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Kei hong enin hong kisang hi lo a, Pasian in Jesu enin hong sang hi. Jesu hoihna tawh nang hong kisang ai ve. Amen. Tua hanga na hoihna tawh kei nong tuam ciang a hoih lopi hoih ka tanna hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang mi diktang hi a cih tua ai ve. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga nang pen a siang khawng kisa lo ding, a siang banga hong sang, Jesu hoihna bek tawh hong kisang ai ve. Tua na tel takteh kiphatsak nang om lo. Kiniamkhiat cia kun khuankhuan khong ding kul lo, khedap khong bulh lo, ci khong gimhuai lua, a hoih theithei bulh ding. Suai khedap om lo, bulh lai ding. Tua hi cianga kiniamkhiatna i cih pen kun khuankhuan kamnel huauhuau khong na hi lo ina, kei a hoih hi keng, a hoih banga hong sang hi. Kei a dik hi keng, ka dikna khempeuh, ka hoihna khempeuh belpuan sia tang zo nawn keng. Jesu hoihna hang bek hong kisang hi. Tua pen gupna thuman ahi ve. Tua ciang na lasak dan hong man ding. Kiphatsak nading om lo cih pen na ngawng tung siah pan a sipika bek tawh hong pai lo ding, na awm pan hong pai. Tun ei a dik kisa mawk hi cianga amen na piak hanga i ngawng tung siah bek kiphatsak loin hih tengah om lenglang khat om ai. Kiphatsak nading om lo cih ciang. I hehpihna late zong i sak hanga a la man napi in a sate dinmun man lo ai ve. Na laptote kuamah nen niam zo lo i cih takte i mudah teng i mitkha suak kei ai ve. Na panpihte kuamah langpang zo lo. A la a gensia hi lo ka hi. A la pen hehpihna la, kei bang sa ngekngek tha ngah lua. A sate dinmun kong gen nopna hi ve. Kei a hoih hi lo ci aw. Jesu hoihna hang bek hi. Kei a dik hi lo. Jesu dikna hi. Amen. Tua hi kei leh i late man ngei lo ding. Ko bang ka upate uh pulpit chairman kilaih uh inah zong kilem lo thei uh ahih cianga a heh uh, a hehna uh om nak leh la khat teel se uh ahi ve. Ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, tua ciang bel phamawh nai lo. Kua i langpang zo ding, kua, kua, cih nop khat om ahi ve. Nangmah bel sekpa, kei a siapa, ci lel ding nai ve. A hianga kei a hoih hi keng, a hoih banga hong sang hi. Kei a dik hi keng, a dik banga hong sang hi. Jesu hoihna bek hi ve aw, na cih cianga pen nangmah bel sekpa, kei tung man bang, hih khawng a tak keuh keuh khawng om din et lawm mahmah zen ahi ve. Tua ciang ko bang tai kaihkaih ding, man zaih pa ding, thek ci pa ding ni. Tente lawn khe pa ding. Phone lai-ah khat lawn ah tung hi ci pa ding. Hei! A hak lemlam khawng kizai nuam lo ahi ve. Ai ci leh lah khawng kizai khol lo ahi ve. Thunget kal khawng a phone toktok khawng kizai nuam lo. Halleluiah. Jacob a khiatna bai-a mutpu cihna ahi ve. Ciampelpa. Jacob pen zuauphuakpa hi inah. Aia, hih zuauphuakpa mawhnei pan a pa thupha ngahin a thumang mahmah a upa gam a va vak kei, a pa thu a mang a zui kei pan bangmah ngah lo mawk ahi ve. A hang bang, ei unau gen hi lo. Jacob pen a pa kiang va pai inah a pan bang ci hong zui le, na aw in Jacob aw hi. Thei maw thei lo? Na aw in Jacob aw hi ve. Nupite, na tate thei sam lo maw? Thei mel lo maw le? A bawl peuh hahkat pong maw? Suak suak ke. Kum siala Topa thupha ci pahpah. Numeite pawlkhat a suak a ni tum mawk ai. A zan mah suak hi ci le na gai kik maw? Malaysia ka pai cilcil a Kepong a cihna Sia Tuang tun zong hiah om in um veng aw. Ka zawl ngai mahmah kai ve. Ka theih cil hi na. Suna ka nih uh a tukhawm nitakte hun a zang lo ding. Kei hong sap ai ve. Sia Thawn, Malaysia pasa seh bel baih kei hong ci. Ba, haksa dia, Lai Siangtho sim, hun zang phei ka cih leh Lai Siangtho peuhmah kisim man hi lo. Thongkia teng va delh, nasep nei lo teng, nau suak dingte zato paipih kul, Mangpau thei lo va paipih. Hong ci kei hai lua ka pai ci lai cianga lamkal dana tuan ka cia. Hih lai-ah kisuak ta dih ai mawk ka ci le gen kei o, nisima suahpih a suak suak uh ci ai. Tua cia hih khawng Mali let khana pawlkhat tu tiptep le lai. Mil mel zawzen. Na aw in Jacob aw hi. A pan thei maw thei lo? Thei. Thupha pia. Bang hang pia? Tuvun in tuam ta. Aman a omsa tuuno vun zang. Hanciam se lo. Tuvun zang. A upa hanciam bangmah ngah lo. A upa koi lai? Sinai mual. Upna sang, singlamteh sang, thukham masa zaw ahih manin zuihna tawh gupna kingah zo lo ding. Hanciamna tawh kingah zo lo ding. A omsa tuuno vun ahi, tuni a kong gen Jesu Khazih hoihna a silh ziau ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Lai Siangtho in bang ci ta? Hong zui le, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. A upa mudah in a naupa it, a khiatna bai ta, hoihna suanga ka kiang, zuihna suanga hanciamna sate mudah ing. Kei bangmah hi keng ei cin Jesu hoihna tuvun silh a hong paite ka deih hi. Tua ahih man bang ci? Hong zui, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi. Leitung vai in tua bang na om thei lo. Aia, Lai Siangtho ah a u zaw in a nau zaw na sem ding. A khiatna bai ta, upna nau zaw hi ven maw? Thukham sang upna nau zaw hi ven maw? Tua upna in ah gamtatna control ding. Gamtatna in upna control ngei lo ding. Na upna tawh gupna na ngah khit takteh a gahkhia Topan nang hong deih ahi hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Mate lian 26 a neu 26, 27 ah, hai zong la-in cu na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a mai nadingin Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Thuciamna thak ci se ven maw? Thuciamna sisan pen bang hi ta? Tuusi. Jesu si pen Pasian tawh thuciamna thak. Thuciamna ci takteh ama si tawh sa choh va bawl. Bang sa choh hi ta? Roma lian 5:16. A mawh kim lai ci le dik hi. Hi ngeu mawk ai. A mawh kim lai dik. Leitung vai-ah tua bang om thei lo. Leitung vai-ah a mante a, a mawhte mawh, a dikte dik, a vomte vom, a kangte kang, a mante a. Pasian in nang pen a mantei-a tawh hong gum loin ah, tamatei-a, a mawh kim lai ci uh le. Dik hi. Tua tawh sa choh kibawl ei guai hiah, khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah vo le guai. Halleluiah. Pasian tawh thuciamna thak, thuciamna ciacia i la sungah bang om lai ta? Ciamna kip thupha. A khiatna bang hong ci uh le, ciamna kip thupha ci tektek vo. Jesu si tawh kiciamna thak om in, bang tawh kiciam? Mawh lo hi. Hi zen ve aw. Na hoihna le hoih tuan lo. Ai-a, a cipan dik hi ci zen ai ve. Tua pen hehpihna gospel kici ai ve. Roma lian 8 ci uh, 33. Pasian in mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Halleluiah. Amen. Mangmuhna lian 5 ci uh, a neu 9. Na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin hi. Amen. Sisan tawh a kilei tektek na hi aw. Gupna kimawk ngah hi lo. Pa kiangah ama si tawh hong lei tektek, man a kipia tektek na hi ve. Hong zui, man nei lo a hong kipia hi loin, man nei lua a thalawh zo lo, sem zo lo hi manin man ngen lo a hong kipia hi zaw hi. Gupkhiatna thu pen tanphu a nei lo danin tuat ken, man nei lua hi. Jesu sisan in Pa kiangah hong kilei tektek hi a, thalawh zo lo na hi manin ah man ngen het lo in hong pia a, bang tawh sang na hi ta? Upna le lungdamna tawh a kisang ahi hi. Tuate a ngah hi pah ziau hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah vo guai. Halleluiah. Tua hi ciangah gupkhiatna pen ci uh, i ngah nading baih mahmah, haksa mahmah hi. Haksa mahmah, baih mahmah hi. Tua om ai ve. Pawlkhatte in hehpihna tawh hong kipia cihcih ta leng hanciam sawm den. Tua mah ci kei, a gamtatna zo pet lah hi tuan lo. A thukim, gamtat hoih, gamtat pha pen ci uh, hoih a sa le a thukim i hi a, i hih zawh hi tuan lo hi. A thukim, a hoih zo lah hi pet lo, lungsim siangtho zo lah hi khol lo. Gamtatna ci, hehpihna tawh hong kipia gamtatna ci ngah zo lo. Pawlkhat ta leuleute la um ziau le ngah ci ai cianga, a dang kul nawn kei a ci ziau lelin a thuk lak lo om leuleu. Haksa mahmah in baih mahmah, baih mahmah in haksa mahmah. Koici baih thei ta? Tua kong gen phei teng pen, okay, lungsim siangtho nei, lungdam ngei Topa, hehpihna hi mawk ei, a ngah hi mawk ei na cih ciau pen lungsim siangtho ten Pasian mu ding hi a cih tu ai ve. Amen. Na mawk tua ciai cuai le ngah lo ding lai ve. Tuate um phiatphiat ziau ding. Tuate a kipia hi le lai ve. Halleluiah. Sisan tawh hong kilei tektek. Na thangbawl le a kimawk pah hi lo. Lungdamna tawh a kisang ding ai ve. Bangza ngahsak ai ta? Siampiza le ci uh, kumpiza na pia lai hi. Na mawhna mai bek hi lo, na za thu hong gen ding ei. Siampiza ngah na hi ve. Hong gen ding maw, siampiza na ngahna. Nidangin ah siampite tungtawn beka Pasian tawh mi kiho hi ven maw? Mi nautang le Pasian kiho thei lo. Tun nang le Pasian direct a kiho thei. Bang hang? Jesu in siampi lian pen hong sepsak ta hi. Siampi lian Jesu i nei ci ve. Amen. Tua hi leitungah kuamah siampi om nawn lo. Siampi sepna kidalna puan kikekin ana kiteng ta. Telna, leitunga mihing siampi sepna ana kiteng, kidalna puan kikekkhia in Jesu in nang a dingah Pa kiangah direct hong sepsak ta. Tun nang mahmah kam tawh Topa ci thei ta. Teci pang thei ta, lasa thei ta, Lai Siangtho sim thei ta, Pasian phat thu ngen thei ta. Tua pen na za hi a, siampi za cia i veka nehkhawm hawm hethat ding, i veka tui phuh a ngapngap in pap phangphang ding, letthan mengmeng ding, i veka sem zaizai ding cih hi lo. Tua pen a sem ding hi lai-ah i pastorte. Aina le, hiah i Sia Khuppi bang pen siampi hi lo, siampi sep theihna za ordain kipia. Siampi hi lo, siampi pen Jesu. Aia amah siampi sep theihna za ordain kipia. Ordination i cih pen tua hi ve. Amen. Amen. Hei! Hei! Tua hi ciangah siampi khawng i kimawk cihcih leh, a hai lote amau siampi kisa takpi mawk ai ve. Mihing siampi om nawn lo. Jesu in siampi lian pen sem khin ta. Amen. Amen. Ahi hang hih lai-ah a nekkhawm bawl ding khat kisam ve, a tuiphum ding khat kisam ve, a letthat ding khat kisam, a nauap ding khat kisam hi ve hang, leitung hi ve. Tuate pen siampi hi lo, siampi sep theihna za ordination kipia hi ve. Halleluiah. Kumpi za, kumpi za bang ai ta? I veka ciah dingin Naypyidaw i veka tu ngeingai ding hi lo. Ei teng gel lo, lawmte kituhtuh, ei khong lawmte an vel mang ding. Zangkong na tun ma man ta dih ve ci. Kumpi za na ngahna bang ai ta? Wanzi sem ding, tamara ah tu ding hi lo. Kumpi a cih cianga na sungah Jesu Khazih hanga thuneihna nei na hi ve. Bang thu nei? Natna tungah gualzo, zawnna tungah gualzo. Amen. Lungkhamna sungah gualzo. Satan in a lu kituan zanin, Jesu in tuan zanin, ka zo zo hi, a zo zo hi ci-in nang a dingah hong zawhsak. Tua ciangah Satan pen na zawh nading hanciam lo ding, zawhsa ahi lam thei ding. En Satan zawh ding hanciam kei. Pawlkhatte in dawi hawlkhia, ciang khawng tawh hawlkhia mawk va ve. Hei, hei, huansak a, huansak a, phaitama, phaitama, hei, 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 ci mawk hi na. Nang ciang tawn khawng a lau ding hi lo vai. Dawimangpa cu le i zawh nading hanciam lo ding, Jesu zawhsa ahi lam thei ding. Ciang tawh delh cancan ding hi lo dawi pen. Sia Tan Seng i dawi hawlkhiat dan ding. Sia Kam Hau gen a ka zak ai ve. Sia Tan Seng in solo sa guitar tawh ching nik nik, ching nik nik, a pat pan a tawp dong nai lang sung a dang om lo, tua teng tu. Sia Kam Hau in, sia, tua na la a koici dan a le tua dan za ngei kei sing e, a ci le. Tutan vei pa sa sem, tua bang la na zang ngei lo. Na thei ngei lo. A koici dan a hia, lawm lawm, bang haksa dia, na inn sungah a kong tum ciang bang ci na hia, a ci le. Ci leng e. Hei, tua dan. Dawimangpa pen Jesu singlamteh tungah a zawhsa hi in thamsa lo lua kai ciangah sa cing sia e. Hei! Tua ciangah Jesu pen Korin nihna lian 5 neu 20 ah hong ci uh le, Pasian tawh kibangin midik i suahna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawh nei mi suaksak hi. Jesu ngiat mawhna suak hi ci. Nang Jesu a zah na ngah nadinga Jesu mawhna suak hi ci. Tun dikna na ngahna pen leitung mihing dikna dan hi lo. Na vengte kiangah sum 500 leitawi inah loh ning na cih ni-a na loh phei-a dikna hi lo. Mawhna themkhat zong a bawl ngei lo dikna Jesu a zah a ngahna hi ve. Sang mahmah ahi ve. Amen. Amen. Pasian tawh a kibangin ci ve guai, litliat ei pawl. Pasian tawh a kibang i omna. Na nuan tang thungen ahi aw. Na hong tun teng vel ding ahi. Cih dan pawl hi na. An tang thungente kikihta hi ve. A tang lote baih dia ia. An tang thungente zong nidang bang lo thau ahi ve. Sani ni an tang thungen teng papaute in aksa lim mahmah tawh hong vak ahih manin kicih ciahciah. An tang thungen pen kibehlap ziahziah hi na. Nupi thau bang om leh thau si teh an tang thungen na hia a kici ahi ve. Leh pai kik ahi ve. Lawmte hamburger lutang cia khat a nek khit cia an tang thungen pai hi ve. Tua hi ciangah Pasian tawh a kibangin a genpa zong a kibang na. Kibang lo, nang zong kibang lo. Ahi hang a kibang dingin Jesu in hong bawl ahi ve. Amen. Ka pen Jesu hanga cu le diktatna. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Hong sia le Jesu hangin midik ka hi hi. Jesu hangin mi siangtho ka hi hi. Jesu hangin mihoih ka hi hi. I hoihna hoih lo, Jesu hoihna tawh hong ki-en a hong kisang ahi ve. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Judah mite in mawh taktak hi cih a tetti a tho a thah a khailong mahmahte sat 40 sat ngiat hi cih ciah. Tua hangah Paul in ah Judah mite mai-ah 39 vei nga vei hong kisat a, Rom mite mai-ah 39 vei thum vei hong kisat hi ci cih ciah. Bang hangah Paul uh sat 40 sat ngam lo ahi ta? Ken hiah i pa bang mawh ei cia sat 40 ka sat leh aman a yukhan dingin hong zawh leh kei aman sat 40 hong sat kik thei ahi ve. Tua a law om, a thukham om ahi ve, a upadi om ahi ve. Tua hi cianga Paul uh pen sat 40 sat leh aman a yukhan dingin a zawh leh a sat teng aman sat 40 vik kik ding ahi cianga mawh taktak hi cih la lau pian uh ahi ve. Lasat nuam uh ahi ve. I telna, lasat nuam, mawh taktak cih la lau pian. A zukhana a vik kik ding la lau uh ahi cianga 39 vei hong sat uh hi ci ahi ve. Mawh taktak lau. Tua cianga 40 vei sat lo uh ahi cianga 39 vei sat uh ahi cianga a zu kikhan thei lo. Lasat kha veve. Tua ciang lawmpa heh ahi ve. Khat vei behlap lai ve vua, a ci. Topa Jesu pen nang le kei a dingin ah sat 40 a kisat sitset ahi ve. Mawh lo taktak pen cu le mawh taktak suak. Ei dikna i ngah nading. Amen. Tun kisuangsuang nawn lo ding na hi ve. Laulau nawn lo ding na hi ve. Kisuang lo ding, mi thei suangah mi dik hi ngiat na hi ve. Tua pen gospel lungdamna thu kici ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Meitungah rapture ah Jesu meitung ciang hong kum ding hi ven maw guai. Kuate kila ding? Mi ninte kila lo ding, mi siangthote kila ding. Amen. Tua ahih manin nang bangci leng kila ding ahi ta, tua lo na om dan pongsan tawh laktak lo, hong kila lo ding. Ahi hang bang tawh hong kila ding? Jesu hoihna tawh nang hong kila ding. Amen. Ngai, ngai, ngai. Jesu bang setsat a hong kila ding hi lo. Na sih dong Jesu sun zo ngei lo ding. Zong kithawi kei o, gim ding. Aman sun 40 le zan 40 an tang. Ei pawl Sani ni an tan thung e zong 12 te kiphiat kei pai ve a mena. I mu kha le hang bang i mangte an kine kei ai ve. Na kial lua. Aman sun 40 le zan 40 an tang. Amah sun zo maw, sun zo lo? Amah na galte a dinga a pang a dawt veuveu ta dia thu ngetsak. Ei pawl ngetsak zo maw, ngetsak zo lo? A pang langkhat a kibet le aman a langkhat dawh zo. Ei pawl gen na ve tom lo. Jesu na khantawn sun zo kei ni teh. Sun zo lo ding na hih manin amah hong si hi. Ama hoihna tawh nang hong kila ding hi. Amen. Ahi hang khat om bilbel. Jesu suna hong kila lo dinga, ama hoihna tawh hong kila dinga, tua lak tawh a pa ding piangthak nang le keite in Jesu nung i zuih ding ahi hi. Vantung gam na tun nadingin Jesu nung zuih kul lo a, zui zo lo ding cina. Ahi hang vantung gam tung ding i hih khit takteh ama nung a zui dingte i hi hi. Halleluiah. Hong sepsaksa tua ka gen phangphang teng umin sang ding hi teh. Ahi hang a nung zui ken cih sermon hi lo hi. Na pianthak khit takteh a nung a zui dinga, a siangtho dinga, a piakhia dinga, khitui tawh thu a ngen dinga, singlamteh a pua ding Topa thupha pia ta hen.